Gila, gila ya, pencapaian yang sangat luar biasa ya. Apa yang dilakukan oleh Malaysia, guys ya, yang menggemparkan dunia. Wow, luar biasanya Malaysia. Sampai sebegininya. Keren habis, guys. Luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana nih kabarnya? Semoga kabar teman-teman semuanya yang melihat video ini semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipermudah segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Bertemu lagi guys dengan saya Rahmat di channel Rahmat Pun Channel, channelnya orang Kota Pontianak. Salam serumpun, salam persaudaraan guys. Di video kali ini saya sangat luar biasa kagum guys kepada Malaysia. Lagi-lagi ini Malaysia sangat luar biasa nih ya. Bukan lagi luar biasa tetapi luar biasa guys. Yang mana ya, film daripada Malaysia ini sangat menggemparkan dunia. Dan luar biasanya guys ya. Dan ini juga membuatkan Malaysia ini apa ya, dikenal dari dulu ya oleh warga luar guys ya, atau negara-negara luar, karena pembuatan filmnya sangat luar biasa. Di sini dikatakan guys ya, tajuknya padu gila nih ya, dah macam film Hollywood ya, Blood Brother guys ya, film Blood Brother. Wow ya, seperti apakah nih ya film daripada Malaysia, dan bagaimana tanggapan rakyat Malaysia terhadap film ini? Apakah ada tanggapan dari warga luar juga terhadap film ini dan mengagumi film ini? Mari kita sama-sama tengok videonya. Saya pun penasaran seperti apa videonya. Buat korang semua mungkin yang baru berjumpa dengan channel ini, bolehlah kiranya untuk supportlah channel ini, subscribe, like dan komentar guys. Yang sudah saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang akan membalas budi teman-teman, kebaikan teman-teman semuanya. Jom kita tengok videonya. Jom. Filem tempatan kini sudah diterima penonton luar negara serta diiktiraf di peringkat antarabangsa. Blood Brothers adalah satu benchmark bagi aku, benchmark kepada sinematografi. I don't even watch action movies a lot, but the fight sequence was so mesmerizing to watch. Camera was literally flying around with the actors capturing every move. It was giving POV aku seekor lalat. Filem Blood Brother guys, boleh dikatakan filem ni merupakan filem lokal yang paling dinantikan, yang paling hype dan yang paling ditunggu oleh Malaysia. Dengan story diorang ni, dari segi kamera shot pula memang lawa lah, dan muzik background dia pun on point. Baru seminggu filem Blood Brothers ditayangkan, udah dia tayang ni guys dah ya, dapat kutipan sebanyak 29.9 juta. One of the most anticipated local movie of this year, and might be the best looking local Asian movie. Luar biasa. Blood Brothers ni better than The Raid. The Raid. Okey, The Raid film dari Indonesia kalau ya. Macam nak berbahas dengan orang Indonesia ni tentang filem, diorang akan bidas kita dengan filem The Raid dia tu. Tak habis-habis daripada dulu sampai sekarang. Memang bagus, tapi Okey guys ya. Nanti linknya saya sertakan di deskripsi bawah guys ya, boleh korang tonton video originalnya. Halo sahabat. Tentu kita tahu kalau di Indonesia itu dulu juga keren ya, dan film daripada The Raid guys ya, yang mana dilakonkan oleh pemuda asal Minang ya, Minangkabau, yaitu Iko Uwais ya, guys ya. Dan beliau itu juga faktor ataupun pesilat yang sangat luar biasa guys ya. Dan ternyata Malaysia juga luar biasa guys ya, yang mana membuat suatu film ya, film Blood Brother guys, yang sangat luar biasa nih, yang membuatkan dikenal ataupun negara-negara luar ini kagum terhadap film-film Malaysia ini guys. Itu luar biasa ya. Dan saya pun juga penasaran, berarti kan ini sudah tayang guys ya, apakah bisa ditonton dari situs apa gitu guys ya, ataupun di YouTube, atau misalnya di bioskop ataupun apa, mungkin korang boleh bantu guys. Saya pun juga penasaran untuk tonton video fullnya daripada Blood Brother ini guys ya. Wow, luar biasa. Oke, kita next ya. Saya Oktorina Ria ya, Oktorina. Hari ini saya ingin membagikan kabar yang sangat membanggakan dari industri perfilman Malaysia. guys. Satu karya aksi tempatan kini bukan hanya mencuri perhatian di tanah air, tetapi juga bersiap untuk menembus panggung antarabangsa. Bukan main-main, film ini akan segera tayang di luar negara. Yuk, kita bahas bersama. Karena ini bukan hanya kebanggaan untuk Malaysia, tapi juga inspirasi besar untuk kita semua di Asia Tenggara.
Filem aksi Blood Brothers Baranaga bakal menembusi pawagam di Thailand tidak lama lagi. Penerbit Datuk Yusof Luar Aslam biasa. kata, filem tempatan kini sudah diterima penonton luar negara serta diiktiraf di peringkat antarabangsa. Allahu Akbar. Selain Thailand, rundingan bagi tayangan filem Blood Brothers di beberapa negara lain turut diadakan. InsyaAllah filem Blood Brother ni Blood yang kita Brother, dah ya. hampir confirm adalah filem di Thailand. Kita akan Thailand. tayangkan di Thailand Wow. dengan gunakan bahasa Thailand, bahasa Siam. Dan begitu juga di Kamboja masih dalam Kamboja. rundingan, dan di Vietnam juga dalam rundingan. Vietnam. Di Indonesia insyaAllah kita mungkin akan tayangkan di situ sebulan sampai sekarang. Ya harus ditayangkan di Indonesia, guys. Blood Brothers arahan Syafiq Yusof dan Abilash Chandra berjaya meraih kutipan 62 juta Wah, ringgit. gila Sebab kita nih, ada 62 cameraman juta yang ringgit. Gila. Blood Brothers adalah satu benchmark bagi aku. Blood Brother. Benchmark kepada sinematografi. Sebab kita ada cameraman yang gila dia tu. Aku boleh cakap dia bukan manusia. Licin tu aku cakap dengan kau. Dia bukan manusia. Bukan manusia. Mata dia tu dia boleh kontrol pakai phone tu. Itulah Nicholas Chin kalau kau nak tahu. And this is gila. dia punya first debut tau untuk filem. Dan aku boleh cakap dengan kau, Mamat ni hebat. Gila. Kameramennya saja Hai seperti telur, itu gitu, punggung guys. melekat seluar melekit. I just watched a Luar movie called biasa. Blood Brothers. Not gonna lie, berdebar-debar tengok Shana Samad fight with Shafiq Kyle on screen. Spoiler alert, spoiler alert, spoiler alert. This movie is about a group of elite bodyguards called Naga and their works to protect powerful politician and crime leader by cleaning up their mess to make it seem like it never happened. In other words, public relations and crisis management. Trust me, Kaka, I also applied for the bodyguard job, but I was rejected sebab they say my face looked more like a security guard. Anyway, the story continues with Dato Zul, the Ketua Naga, getting diagnosed with cancer and appointing Gus, played by Shahnaz, as the new Kepala Naga. Telus, let me tell you, when Gus became the Kepala Naga, mula-mula bimbang, lepas tu nak main jambang. If you ask me head or tail, I will say it doesn't matter because the head comes with the tail anyway. That's the only Kepala Naga that matters to me. Throughout the story, there'll be a lot of curang penuh dengan niat, trust issues, backstabbing. They will question the loyalty of the Ali Naga. So many chasing and plot twists, not gonna lie, I don't even watch action movies a lot, but the fight sequence was so mesmerizing to watch. Camera was literally flying around with the actors capturing every move. It was giving POV aku seekor lalat. My only problem is Emily Anderson part is a bit too short in this movie, maybe because she was busy with Studio Simbang. I wanted to see more of her. Even when she cried, she was so beautiful. Trust me, if I cried, everyone will start crying because of how scary I look. But the best character in this movie, in my opinion, is Papa Ishal Shukri Iyer. You always see him as lover boy on TV, but my god, when you see him in this movie, he gets so much rage in him. He got so violent fighting at the end. I really thought he had rabies or what. Another scary part is Abu Yamin who suddenly appear out of nowhere. I don't know whether it's part of the origin story or what, but what I can say is stay until the end because there's post-credit scene. Long story short, I cannot recommend this movie enough. I had high expectation after watching Sheriff last year, but they really exceeded everything from storyline, acting to cinematography. So I really love the message of this movie. They keep saying this dialogue, brother kena sentiasa ada di belakang brother. I really to that a lot, especially when I'm doing laundry. Betul tak step bro? So go watch Blood Brothers Baranaga now at your nearest cinema and let me know your thoughts. Filem Blood Brother, guys, boleh dikatakan filem ni merupakan filem lokal yang paling dinantikan, yang paling hype dan yang paling ditunggu oleh rakyat Malaysia. Tapi adakah filem ni berbaloi untuk para penonton dekat wayang? Okey, filem Blood Brother ni dia mengisah tentang dua orang beradik ni lah. Dua orang beradik ni dia bukan adik-beradik kandung. Orang ni ada sertai satu kumpulan, dia macam bodyguard yang mengawal naga-naga dalam Malaysia. Naga ni macam kepala kepada kongsi gelap, penjahat, gangster tu lah. So, dua beradik ni orang dia anggap brother. Adik-beradik jaga antara satu sama lain. So, one day tu nak dia cerita berlaku sesuatu, guys. Abang kepada Syafiq Kyle iaitu Shahnaz ni, dia kena ambil alih tugas sebagai ketua kepada semua dia beradik ni untuk teruskan jadi kepala naga. Pas pada tu berlaku lagi konflik yang lagi dahsyat yang menyebabkan adik-beradik ni broken, gaduh besar. Dan konflik yang berlaku tu menyebabkan hubungan antara Syafiq Kyle dengan Shahnaz ni putus, gaduh besar lah diorang. So macam mana diorang nak berbaik balik dan apa sebenarnya yang berlaku dalam tu? Seru ni. Apa yang best dalam filem Blood Brother? Boleh ditonton ni guys. Dari segi plot dan story memang solid, guys. Luar biasa. Dari segi plot dia, korang memang tak boleh nak expect langsung apa yang akan berlaku next. Memang betul lah, Syafiq Yusof ni memang king of plot twist yang memang buatkan korang untuk minat filem aksi. Memang korang kena tengok filem ni, guys. Sebab fighting sequence dia, fighting scene dia, koreografi, fight hand to hand dia memang macam gini. Dia dah tak ada dah gegar-gegar kamera macam tu, tak ada. Dia solid tau. Tumbukan tu korang tengok pop padu. Dia tikam pula, dia cucuk, dia tarik pula tau. Dia sak pula. Dia macam korang tengok combo tau. Macam korang main game, Syafiq buat combo sap. Macam gini, guys. Lepas tu yang kedua pula dari segi lakonan, setiap karakter lah aku boleh katakan, daripada budak kecil sampai ke orang tua, semua macam ni.
memang mantap gila. Baik. Dan dari segi karakter pula, aku suka 4 karakter utama ni lah. Yang lakonan Shahnaz, Syafiq Kyle, Syukri Yahya dan abang kepada Syafiq Kyle, aku tak ingat nama apa. Siapa namanya guys? Karakter ni memang mantap Gila. 4 karakter ni lah buatkan filem ni lagi boom, lagi wow, lagi kita rasa engage tau dengan filem ni, dengan story diorang ni. Dari segi camera shot pula memang lawa lah, dan muzik background dia pun on point tau. Cuma ni satu lah, mungkin aku kurang berpuas hati, tapi dia tak mengurangkan rating tau. Tapi kalau dah ending tu dia lagi dahsyat, dia buat kematian penjahat tu, tentu lagi yang begini. So rating aku untuk filem Blood Brother ni, aku boleh bagi 10/10. Kalau nak compare lah dengan Sheriff, aku lagi suka, aku lagi wow, aku lagi tak relax tau tengok filem Blood Brother ni. Ni serius lah aku cakap. So komen kat bawah ni, apa kata korang pasal filem Blood Brother ni kalau korang nak tengok. Okay, jom. Baru seminggu filem Blood Brothers ditayangkan, diorang ni dah dapat kutipan sebanyak 29.9 juta ringgit. Dah masuk top 10 guys. Okey, persoalannya, adakah filem Blood Brothers boleh jadi filem paling laku terjual dekat Malaysia? Sama-samalah kita sembang. Sebelum tu, korang yang minat konten-konten movie review boleh tekan butang follow dekat sini. Tekan mantap. So setakat ini, inilah dia ranking 10 filem paling laris terjual dekat Malaysia. Filem tempatan lah. Sebab kalau campur yang antarabangsa adalah Avengers, Spider-Man semua tu kan. So ini kalau korang tengok dekat sini, walaupun baru seminggu baru seminggu Blood Brothers dah berjaya masuk top 10. Kutipan hampir 30 juta. So memang tak pelik lah kalau dia masuk top 5 tak lama lagi. Okay, kita tengok dekat sini filem yang paling laku, paling laris, filem Mak Kilau. Aku gila. Mak Kilau yang pertama ya. Apalah Mak Kilau ni boleh ada 89 juta Sebab personally bagi aku bukanlah filem terbaik, bukanlah filem yang teruk, tapi bukan juga filem yang terbaik. Kemudian kita ada filem Sheriff. Narco Integrity. Okey, yang ini daripada Syafiq Yusof. Senang cerita, keluarga Yusof, adik-beradik tu memang dia dah tapau dah. Okey. Silap-silap nanti Blood Brothers masuk top 5. So ke-5 filem top 5 Malaysia ditapau oleh Syamsul Yusof dan Syafiq Yusof. Okay. Adik-beradik kah dia? Soalannya, adakah Blood Brothers boleh mengambil tahta Mak Kilau? Bagi aku agak susah. Sebab apa? Dia ada problem yang sama dengan Sheriff, yang mana filem ini, filem dia 16 tahun ke atas. Budak-budak tak boleh tengok. Berbanding dengan Mak Kilau, budak-budak boleh tengok. Sebab itulah ada cikgu-cikgu bawa budak-budak tengok Mak Kilau. Ya. So aku rasa mungkin Blood Brothers akan masuk top 3. Korang rasa macam mana? Ya, bisa jadi guys. Boleh komen di bawah. So kepada sesiapa yang belum lagi tengok filem Blood Brothers, pergilah support filem tempatan kita. Bagi aku filem ni memang antara filem terbaik daripada Syafiq Yusof. Okay, dia dah banyak hasilkan filem-filem yang hebat, dan bagi aku Blood Brothers maybe his best masterpiece alongside with Sheriff. Dan dari segi filem aksi dekat Malaysia, dia punya cinematic sequence, actions tu memang betul-betul puas hati, memang betul-betul layan tengok. Ada yang tengok sampai 2-3 kali tau. Tengok filem aksi ni, dia punya meletup macam mana. Okay, so korang yang belum tengok lagi filem Blood Brothers boleh tengok. Dan macam biasa yang nak support Wibro boleh tekan one of the most wah gila ya. Saya jujur saya paling suka dengan filem Vector ya, ataupun filem apa ya, dulu tuh bahasanya gasak-gasak lah seperti itu ya. Filem gasak-gasak guys ya, filem tinju-tinju, pokok fake lah itu paling saya suka dari dulu, dari kecil saya suka sekali filem itu guys ya. Dan saya pun semoga di Indonesia juga cepat tayangnya guys. Kalau di Malaysia kan sudah tayang ya. Mungkin di bioskop atau apa sebutan di Malaysia itu apa guys? Wayang ya. Kalau di bioskop di Indonesia itu kan bioskop sebutannya guys ya. Kalau di Malaysia itu apa tempat yang seperti bioskop itu apa sebutannya guys? Apakah wayang? Betul ya? Boleh mungkin bantu di komentar di bawah guys. Dan kalau di Indonesia kapan tayangnya gitu kan? Daripada tadi dikatakan sebulan setelah itu, apakah benar istilahnya di Indonesia juga tayang nih? Wah, kalau tayang ini juga kesempatan sekali untuk saya bisa tengok guys ya film Blood Brother ini. Gila ya. Karena saya juga sangat meminati daripada film-film Vector ya. Wow.
Piau, guys, gila ya. Wah, gila ya. Wajar ini rakyat Malaysia ini bangga guys ya dengan film Blood Brother ini. Ya, apalagi film-film tempatan ya, Mat Kilau itu udah ada ranking atas gitu guys ya. Dan saya saja film Mat Kilau ini belum pernah tonton video fullnya gitu guys ya. Dan ini Blood Brother lagi nih. Aduh, semoga tayang cepat mungkin di Indonesia dan saya pun bisa tonton. Kalau memang nanti misalnya benar-benar ada tayang di Indonesia Blood Brother ini guys ya, mungkin saya bisa ambil gambar atau ambil video lah seperti itu di saat saya tonton. Semoga dipermudahkan nih dan semoga akan tayang di Indonesia. Tidak sabaran guys ya. Oke, kita next. Anticipated local movie of this year and might be the best looking local Asian movie best ever. Blood Brothers mengisahkan tentang satu kumpulan kesempatan elit yang mula berpecah belah apabila satu kematian yang tragis berlaku yang berkait rapat dengan mereka. Aku jarang atau tak pernah suruh korang tengok movie local untuk dia punya visual, but this movie deserve it. Walaupun movie ni spend a lot dekat tempat yang gelap, malam, tapi movie ni just jelas gitu je gambarnya ya. The production, lighting, macam mana diorang color grade, the framing, semua on point and nampak movie ni macam movie international. Seriously, ada shot tu simple je, tapi this is definitely set a new benchmark for our local production in terms of the visual. Untuk karakter atau lakonan, aku sure ramai yang akan cakap pasal Syafiqal, Shahnaz Ahmad atau Syukri Yahya, and they all did great, especially sebab diorang pun buat stunt sendiri. Tapi aku just nak point out Shazwan Zulkifli as Jackie. I think he did really well balancing emotional and comedy. And the script, walaupun ada part yang nak ke arah cheesy but it never really did. Cuma movie ni mungkin a little too predictable and some part of it mungkin kau akan lost sikit dengan who chasing what and why. Tapi seriously, this movie deserve your hard-earned money. Go and watch the biggest screen possible. Memang cantik macam jambang Shahnaz Ahmad. Aku baru lepas tengok Blood Brothers tu, aku boleh kata ini adalah antara cerita yang paling power Malaysia pernah buat. Wah, gila, paling power. Gempak gila pun tak gila macam ni. Cerita tu ada unsur komedi ada unsur drama, ada unsur cinta, ada unsur lengkap action, guys. plot twist pun banyak. Aku rasa dalam otak aku memang suka tengok movie, dalam otak aku ada beberapa cerita je yang betul-betul buat aku impress untuk cerita Malaysia ni. Salah satu aku memang kena bagi kredit juga, Puteri Gunung Ledang. Power gempak gila. KL Gangster, Police Evo, Blood Brothers, apa ni, siapa lagi satu yang Adi Putra berlakon tu, Daling? Mat Kilau ya. Itu memang power lah. Terus terang aku cakap, Datuk Samsul Yusof ni dia dah melahirkan dua anak yang sangat-sangat hebat dalam industri filman ni. Aku tak pasti layak betul lah, dia berhati. Benar guys ya. Cerita Blood Brothers ni gempak gila. Aku tengok macam ni. Camera angle dia power, music dia power, attire dia power, script dia power, action dia power, plot twist dia power, jalan cerita dia power. Memang semua gempak. Aku terus terang cakap, power. Aku boleh tengok 10 kali juga aku rasa. Sebab memang gempak gila. Wife aku tak suka tengok cerita action pun dia macam ni. Macam tu je. Allahu Akbar. Orang memang serius kena tengok. Aku tahu je dia buat awal, aku terus book. Sehari awal 7 hari bulan aku dah book dah untuk 8 hari bulan ni. So korang kena tengok juga. Itu nasihat untuk aku kalau pergi tengok. Satu lagi patut aku nak cakap, Shahnaz Ahmad berlakon bapak gempak. Syafiqal berlakon pun bapak gempak. Syukri Yahya pun berlakon bapak gempak. Apa sih bapak gempak tu apa lain, guys? semua aku rasa dia betul-betul dia meletakkan karakter tu, position karakter tu di dalam posisi dan karakter yang betul. Tak rasa macam awkward, tak rasa macam tak sesuai. Aku rasa memang power lah. Even Syukri Yahya pun dia, aku tak nak cerita lebih. Korang kena tengok Syukri Yahya. Aku paling impress makin penasaran ni saya mau tonton video ni ya, filem ni ya. Syafiqal gempak gila. Lepas tu dengan yang Indian jambang tu pun gempak gila. Gempak gila. Satu lagi of course lah dengan keren gila mungkin gitu guys ya. Gila, kau tengok je lah. Blood Brothers better than the Aduh guys ya, makin saya penasaran guys ya, apa yang saya tonton video ini ya, kita sama-sama tonton guys ya, membuat saya itu makin penasaran. Mungkin teman-teman semuanya yang sudah tonton ya, orang Malaysia, rakyat Malaysia sudah tonton film ini ya, beruntung banget guys. Dan saya pun makin penasaran untuk menonton film Blood Brother ini guys. Dan semoga di Indonesia juga tayang nih ya, kapan ya, semoga
kapan itu ya saya juga bisa tonton langsung di Indonesia, di Pontianak khususnya guys. Wah gila ya. Dan kalau saya punya saran sih guys ya, memang keren ya pemain-pemain dari Malaysia ini ya berkolaborasi dengan pemain dari Indonesia. Siapa? Iko Uwais ya, karena beliau ini juga luar biasa faktornya guys ya, faktornya ya, daripada Minang ya, apalagi dia bermain kerambit ya, apalagi ini bisa berkolaborasi nih guys ya, penggabungan antara pemain dari Indonesia dan pemain dari Malaysia digabungkan membuat film lagi. Tak tahu judulnya apa, yang penting ini bisa berkolaborasi, bisa sama-sama bermain film. Menurut saya lebih terbaik lagi guys, karena luar biasa, sama-sama actingnya luar biasa ya. Itu harapan saya juga nih ya, semoga bisa terrealisasi ke depannya gitu guys ya. Wah gila ya. Dan yang kerennya lagi, film Brother ini ya, dia tuh punya gambar yang sangat luar biasa. Walaupun dia bermain di gelap malam hari, tetapi dia punya cerita, dia punya gambar, dia punya sound ya, musik gitu, power. Pokoknya apa yang dikatakan rakyat Malaysia ini semua udah padu, semua udah power gitu guys ya. Wah, makin penasaran kapan saya bisa tonton video ataupun film daripada Brother ini guys. Next. The Raid ya, yang film Indonesia. Kita kalau nak berbahas dengan orang Indonesia ni tentang filem, diorang akan bidas kita dengan filem The Raid tu. Tak habis-habis daripada dulu sampai sekarang. Memang bagus, tapi aku sebagai orang yang boleh katakan kerap lah tonton filem Indonesia. Semua filem Indonesia masuk kat Malaysia ni boleh katakan aku tengok, dan aku perhatikan banyak filem Indonesia masuk sini kan. Apa bagusnya filem diorang ni kan. Yang pertama yang aku perasan, filem Indonesia ni seteruk-teruk cerita dia, at least dia cantik. Cinematography, set and prop, looks dia memang cantik. Dia boleh bagi kau looks 90s, 80s, seklasik-klasik mungkin. Dia juga boleh bagi kau semodern-modern mungkin. Kalau kau pergi kat kampung tu, kau akan nampak betapa daif dia benda tu. Pergi dekat bandar tu, kau nampak sekaya yang benda tu. Dia boleh buat. Dah cantik benda tu. Sebab tu memang power. Tak macam Malaysia. Malaysia ni okey, yang bagus-bagus lah, yang power-power lah. Tapi yang teruk tu adalah cerita teruk. Visual apa teruk, apa benda. Tapi Malaysia yang aku perasan, dia ada cerita yang bagus. Benda yang nak disampaikan, dan benda tu tak over sangat. Dia macam kalau kita ada kemampuan bagi look sama macam Indonesia tu, kita dah power dah. Faham tak? Itu apa yang aku perasan. Indonesia dia look cantik, tapi Malaysia ni dia punya cerita dia best. Ceritanya lebih best guys. The Raid. Memang The Raid tu bagus. Memang aku admit. Tapi story dia, Blood Brothers, dia ada action, dia ada story. The Raid dia ada action, tapi story dia punya tu kurang sikit. Dia memang totally actionnya gitu guys ya. The Raid tu director dia bukan orang Indonesia pun. Okay. Kalau kau nak aku borak, apa filem kita susah nak jual kat diorang, dan kenapa kita ni ada lambakan filem diorang, cuba komen. Apa pendapat korang pasal filem Indonesia? So, filem bertajuk Blood memang Brothers. keren guys kalau kolaborasi menurut saya guys ya, antara film The Raid ya yang dilakonkan oleh salah satunya pemainnya adalah dari Indonesia ya, Iko Uwais ya, dan mungkin ada berapa orang itu guys ya daripada pelakon dari Indonesia. Kalau ini dikolaborasikan dengan pemain film Brother ini, wah gila. Ini akan luar biasa guys. Perpaduan ya pemain-pemain dari Asia, Indonesia, Malaysia bergabung menjadi membuat suatu film. Wah, ini pasti luar biasa guys ya. Dan saya pun makin penasaran nih melihat bagaimana film Brother ini. Semoga di Indonesia juga ada tayang nih guys ya. Oke, kita next lagi lah sampai selesai video ini ya. Baranaga yang diarahkan oleh Syafiq Syafiq Yusof bukan ya. sekadar film aksi biasa dengan garapan produksi yang sangat serius selama 2 tahun. Visual dan sinematografi dalam film ini disebut-sebut sudah mendekati standar produksi Hollywood. Tidak heran jika film ini sukses besar di dalam negeri. Sejak ditayangkan pada 10 April lalu, Blood Brothers mencatatkan kutipan mencapai 50 juta
ringgit hanya dalam waktu 2 minggu. Ini adalah angka luar biasa untuk sebuah produksi tempatan dan menandakan bahwa kualitas perfilman Malaysia semakin diakui dan dihargai oleh masyarakat luas. Tapi cerita sukses ini tidak berhenti di situ. Kini, film ini siap untuk menggebrak layar lebar di Thailand. Ini bukan hal kecil. Masuk ke panggung bioskop negara lain menandakan adanya pengakuan bahwa karya ini layak untuk bersaing secara global. Langkah ini juga membuka pintu bagi film tempatan untuk merambah lebih jauh, tidak hanya ke negara-negara tetangga seperti Indonesia dan Singapura, tapi juga lebih jauh lagi. Penerbit terkenal Datuk Yusof Haslam mengungkapkan optimismenya bahwa film Malaysia kini memiliki daya saing internasional, tak hanya dari segi teknikal dan jalan cerita, tapi juga dari segi keberanian membawa identiti tempatan ke mata dunia. Banyak penonton memuji film ini karena bukan hanya menghibur, tetapi juga menyajikan naratif yang kuat dengan koreografi aksi yang memukau. Gabungan kekuatan cerita, emosi, dan sinematografi menjadi daya tarik tersendiri yang membuat film ini mampu berbicara di level global. Saya, Ria Oktorina, percaya bahwa kejayaan Blood Brothers berharga bukan sekadar pencapaian sinema Malaysia. Ini adalah bukti bahwa Asia Tenggara memiliki potensi luar biasa di mata dunia. Bagi kita di Indonesia, ini adalah sinyal positif bahwa kita juga harus terus dukung dan dorong karya-karya anak bangsa agar bisa melangkah lebih jauh. Daripada saling menjatuhkan, lebih baik kita saling menguatkan. Jadikan kesuksesan tetangga kita sebagai motivasi untuk memperbaiki dan meningkatkan kualitas perfilman kita sendiri. Karena pada akhirnya yang kita kejar bukan sekadar panggung dunia, tapi juga rasa bangga sebagai bangsa yang mampu berkarya dan dihargai dimanapun kita berada. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Tetap semangat dan terus dukung karya anak bangsa. Saya Ria Oktorina. Salam hormat dan inspirasi untuk kita semua. Wah, makin saya tonton video ini guys ya, dan mungkin korang juga tonton video ini ya. Dan makasih banget nih sudah tonton video ini sampai akhir video ini ya. Saya ucapkan terima kasih banyak ya. Dan beruntung nih korang semua ya di Malaysia ya. Artinya mempunyai film yang sangat luar biasa ya. Banyak juga film-film tempatan daripada Mat Kilau segala macam. Dan ini lagi film dari Malaysia. Blood sebutannya Blood Brother guys ya. Wow ya. Kalau sudah tayang di bioskop luar negara ya, bukan hanya di Indonesia misalnya di Singapura, tapi sudah ke Thailand ya, Vietnam ya, artinya itu sudah sangat luar biasa guys ya. Dan film ini didukung penuh oleh rakyat tempatan ataupun rakyat Malaysia karena filmnya sangat luar biasa guys, daripada gambarnya, daripada audionya, daripada kisahnya. Dia juga ada lucu-lucunya gitu, kelakar-kelakarnya gitu, seperti itu guys ya. Dan saya pun makin penasaran nih menonton langsung film Blood Brother ini guys ya. Semoga di Indonesia juga cepat tayang ya, dan bisa saya tonton langsung di Indonesia ya. Semoga cepat guys ya, saya penasaran makin nih guys ya. Oke guys, bagaimana pandangan teman-teman semuanya tentang film Blood Brother ini ya. Boleh komen saja di bawah guys ya. Dan saya pun makin penasaran untuk bagaimana melihat langsung film Blood Brothers ini guys. Oke, itu dulu video hari ini. Bertemu lagi di video selanjutnya. Tetap di Rahmat Pun Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.